Assalamualaikum, guys. Hari ini kita rutenya keliling air jebol. Lagi toh? Lagi dalam mulu. Ceramah lagi su dalam mulu. Susu Ultra banya ni, susu Ultra. Egi tau ini kompleks apa? Kompleks apa? Ayam. Kompleks ayam. Yang barsih sekali. Hah? Bersih sekali. Sampe rumah dulu. Mama ini saya pun belum buka. Nih. Dah. Ke rumah dulu. Duduk dulu.